Ssalamu ɛlikum. Azul. Mux teǧǧam, mliḥ? Ssitima tiri mliḥ, ssitima a tiri tesseɛdam rɛid-nkum d aṣebḥan. Bennisba i aytmatneɣ i tirin ajemmaḍ. Qa ruxa necni nhar-a d ssebt, ruxa qa tsaɛet kum d-issawaren d ssebt. Wellah ira ẓriɣ ur tɛeyyid, maci kenniw ṭṭalɛen ḥedd. Xaṭer umi d-ẓriɣ gi Facebook, tamufuɣ tẓwar deg wakan, qqan ɛidkum mubarak, qa tamaniya. Adi dari lexbar-nneɣ ur tmecnin, yeqqimen weḥd-neɣ nɛeyyed nhar n lḥedd. Lmuhim, nhar-a d ssebt, maci n rɛid, d ucca n lḥedd, ncallah. Walakin ad zukum d vidéo, akum tṣewwar lajwa. Nhar-a n ssebt, maci da ksiɣ ijjen n wakan, ad ten-ksiɣ ssan ticki, zgawen imi zi ten-sɣa, qrin ǧǧin kis, ad ten-awiɣ, ad ten-smuti ddat rux, ṭṭafen ddat wuma. Ad tafukum tṣewwar ucca, ncallah, zga yiri rɛid, zga nẓeǧ dayen truxa gi nẓeǧ ṣṣalat lɛid. Ad mac mi ɣa nɣas, lmuhim, kum tṣewwar lajwa n rɛid. Bac ad tẓam rɛid daniti, lajwa n rɛid daniti, ɣa nacin daniti, gi twayic. Lmuhim, mujadid ad nɛawed, ssitima ɣakum rɛid d amimun, d aṣebḥan, ssitima tiri sseɛdant, mliḥ, ncallah, ṣṣeḥḥat, d rehna. Ruxa, aqi ma yejja, ma yejja akan-nni, akan. Ruxa, necni akbar nqas akan. Matalan, ibeqquyen qqan-as akran. Walakin aytmatneɣ i Tuzin, i Tesɛid, i Temsaman, teqnan, qqan-as acran. U din qqan iḥuriyen, aḥuri. Iqerɛiyen aḥuri waqila, ih. Ih, i gzenna nɛawed. Lmuhim, turim ruxa dinat, ma yeǧǧa ruxa rbaccin, ma yeǧǧa tin, d iqiḍunin iqan. Di yeǧǧa lmuxas qqan, di nejja akan-nni. Din tigi wayic, ruxa mkan ad amɣat kulci, ad amɣat nneɣ tmacini iḥenkan. Ruxa, ad ḥad ksiɣ, uma qa ḥad awi jumuṭuni ma ǧedret nar wayeḍ. Necqa gguɣ wakanin. Ahat zuɣ ad yaɣan ad inani wakan ijewwuma ijenna. Ma yeǧǧa, ma yeǧǧa, ma yeǧǧa, ijj waqila qi. La. Ijja qi. Qa ikari, icarri, aḥuri, ijnani qa. Uqawuma. Ac? Ijja d wa? Wagi ǧan wuma. Aw, ṭani qas gumi nseɣ wa ǧa wa ruxt ma kiɣ txess, wellah ma kiɣ txess. Ijna wa mira ǧa lweqt li ticisna ccen tawit nzuɣ aqqen iruḥ, iruḥ. Iruḥ, lweqt walu. أبو محمد، راني كنهز عمر، راني كنهز، غادي نوصلهم وندوز عندك direct. غيقطع. أجواء العيد. وش يجي مية وقت يزعج؟ Ṣbaḥ lxir, ssalamu ɛlikum. Aqqa nhar ruxa d rɛid, nhar n rɛid. Nhar n daqqast, isem qqacin ijna. Nhar n daqqast. Isem nhar mi ɣar sikari. Ruxa ɣa lmṣella naḥ nẓaǧ. Nẓaǧ itqa zik cway, nara gint 7:30. Yemken gint 7:30 ɛemma, gint axba, muxas qqan, tma bac ad nfarri cway zik, tma ad iɣar zik, ad ikemmel zik. Iwa, lmuhim, qqimet akidneɣ, kum nṣewwar cwit lajwa, beɛda ki nẓaǧ n rɛid. الله أكبر ولله الحمد. Lmṣella gi parc. الله والحمد لله. الله، الله. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. Rux ad ẓaǧit, aytma, kemmer. Rux ad naḥ nɣas. Rux nḍaqqast. Axdem taqma iṭaḥ deg ijib. Bac maci ad qqes, ad ak-teɛder ṭṭeqs-is. قف هنا، قف. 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 Let's go. كمل، كيتسي، كيتسي. Deniz, Deniz. الأضحية. أواه. زيد. Ɛqakum ru. Ad akum-mreɣ mu ɣas ggen ɣeṭṭren ikaray. Ggen sami yetma ziyan kamin amya. Lwa. Aqqim. Aqqim. خذ قناة. صافي، اسود فيديو. قربت. Aruɣ nkemmer ccɣel, aruɣ ila xsahum, tsegwa wa mirin ɣaras, wa mirin tazaw, walakin imir agi deg YouTube, ur t-iqebber cay. Qqaren ticin deg muɣas, qqaren deg l'inḍar. Mi zi min ǧin hada, mi ǧin dak ddem, iḥamucin kuḥ mara ccit nḥad lɛun, fin aten mayna, YouTube ur t-iqebber cay. Zan suxum, tsegwa ci mayna zeg mezya. Tma tawmi ɣas kemmer das da zut namya, u ci cḥal ccɣel wala tamara, u ci cḥal. Mi zi ncux-anac, zeg markan itɛawen akk d mɣar, mi ticit tijji, amarkan n ccabab yiḍ. Iɣares, mara iga mliḥ ad yazuz, isin ad ikemmel s yid ɛeddis-nni, yad anni mayni kuci tijjif-nni, nitni tijjid-nni, xwa yeggaw tijjat i temɣarin sakant, ad imɣar iqqar Allah yeḥsen ɛawan, xwa ṭṭfen tamara, ccaten tamara waḥsent. Nitni qeṭɛet tɣima deg lqahwa, nitni tqabel tɣima txcin tɣemma. Ncella tɣima kis nixsa ad ikemmel kuci. Ajeǧǧif-nni, tazuxt-nni, tjeǧǧifuxt-nni. Acu ṭṭɛam. Ad nṣewwa di fettutin. Nnahum ci ẓad tazuɣ-nni, tayeḍ ɛeddist-nni, ur ǧin waḥda, lmuhim, ncwu ma ɣina netɛawan, smi lmuhim, ci n yiɛgazen netɛawan, ksif ma nreḥqu. Zeg markan tma, ǧibu tma tijji ccri, muxas qan, ad kan mɛayen waḥsn wa. Ajeǧǧiru qay ma ǧin qay tazuɣ-nni, ad zerfeɣ-nni. Qas la. Qay lmuhim, di fettutin tina, cuf. Ruɣ ci qaṭan ɛla ncta cwit yak. Kenni usɛad lxarij ɣaccin tiḍennaṭ. Muhim, nuḥna raqad cem cwiya, ccet cwiya ɛemma ma ɛeddist mliḥ, ad yeɛder ɛid, ṭṭfem-d ad iṭuḥ. Iṭuḥ ma ɣarif. Ṣafi?